for you with 1,000 freaks next to me. If you fuck with my head, you get the worst of me. I'll cut your head off, spill your blood, you're my enemy. My mind is still playing tricks on me. Ah, me scampa da cagada, cagada asurda. Ah, ma pasa. Ah, aiuto. Caso xe sta pusa da merda, Dio bono. Ma dai, ah, stua ste luci, ah, che ciaro, Dio bono. Oh. No, perché me scampa a cagare? Oh. Tasi, vate che so anca el caso. Ma dove xe la carta igienica, Dio bon? Tasi, cordon, te tiro la bomba! Te sito cagà doso? Boh, sì, madona. Ma come xe suceso? Ah, come na scoresa, me so trovà pien de merda fin i cavei. Me brusa anca el cuo. Va ben, ma tirate su che braghese, te me fè senso co te ga fora, che sboro, varda che roba. No, ma... Ah, Dio, ma che merda. Riesito a farla? No. I te ga da aver dà na purga de quei potenti? No. Ma cosa feto qua? Boh, iero inbriago marso, me so ritrovà qua pien de merda. Ah, Dio. E ti invese come sito finìo qua? Caso ne so. A mi iero a Troie, so ndà in via Fratelli Bandiera e gnente, ciò, me so trovà cusì. Che sbo. E vita de merda, però. Cazo. Beh, queo che xe ndà pezo, però. Ga da aver na scoresa, na bombardada, che ghe xe s-ciopà anca el serveo. Ah, ah, caso, ah, co na vespa che me core pa maia, veito gnente, Dio bon. Ma cosa? Che sboro, merda che cago a fioti, vespe su pa i coioni, son ceso co un deficiente, ma dove caso semo finì? Mi so sicuramente mejo de ti. Sì, intanto to mare xe negra. Sì, me mare xe negra, tua xe cinese e fa i buchini e i ciavai recioni proprio come ti. Sì, colpa de Goldon. Dopo de ti, grasie. Oh, ma te me vol dire come te ciami, bruto recion, o no? Bepi. Oh, bon Bepi. Prima de tuto, ghemo a capire parché semo in sto ceso, parché queo che ghe ne ga meso qua par mi el vol qualcosa. Mi schei no ghe ne go. Quindi se taca. Ah. Oh. O so inbriago spolpo, o queo che vedo xe un reoio novo de trinca. E ora? E ora? Se o ciavemo, se o portemo casa, no? Coion! Gheto mia in qualcosa che o portemo casa? Ah, deso se no te despiase, mi incuo sta porta a fogo. Dai. Cosa xe? Me dixito? Boh, pare na caseta. Dove te la ga catada? In culo de to mare, in ste tasche. Oh, oh, oh. Che xe scrito? Va in mona to mare. Oh. Ma qua xe scrito che me mojer xe troia. Cosa troveranno i nostri eroi nelle audiocassette? E come saranno finiti in questo strano posto? Tutto questo nella prossima puntata. Ma che ne so, fine prima puntata.